Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah biniyat al-qabul wa tamami kulli sul wal ma'mul wa ila hadrati Sayyidir Rasul dafi'atan li kulli syar jalibatan khain lana wa bil ususi Allah ni jama'atina alladina hadaru bi ajal majlis bi hadil lailah wa anna Allah yahdiyana bi taufiq wal hidayah wa anna Allah yakhtima lana bi khatimati sa'adah وأن الله يزيدنا العلوم بالعلم الشريعة والحقيقة والمعارف والأسرار أهلا وسهلا بحضور روحكم يا روح صاحب رسالة العالم بالله العالم علم المحدث يوسف بن إسماعيل النبهاني في قلوبنا بجاه علومكم وأنواركم وأسراركم وبجاه كراماتكم الله يزيدنا العلوم بالعلم الشريعة والحقيقة والمعارف والأنوار والأسرار وبسركم وبسر سورة الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Jamaah majlis rahimakumullah. Alhamdulillah kembali kita malam hari ini tabarrukan dengan al-alim ulama Yusuf bin Ismail An-Nabhani dalam kitab beliau Wasailul Wusul ila Syama'il Rasul halaman 298. Sambungan malam Jumat yang lalu yang ke-17. Ujar beliau, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Idza lam tastahi, amun ikam kada merasa malu. Mun bahasa Banjarnya mun ikam kada merasa sopan. Fasna' ma syi'ta. Ayo silahkan aja apa nang ikam hendak gawi-gawi aja. Mun kada sopan, mun sopan lawan Rasulullah, jangan menggawi nang kada sesuai lawan tuntunan sidin. Bilanya sopan lawan Rasulullah, otomatis sopan juga lawan Allah. Karena yang disampaikan Nabi itu adalah panduan dari Allah lewat wahyu Allah. Ini sebetulnya ini bahasa kinayahnya. Amun ikam tuh sekahandak ikam menggawi kada sopan Rasulullah pas nama sita tunggui kana majabnya. Kan gitu pas nama sita tunggui kana ikam. Itu bahasa, ini kan bahasanya ini lembut, tapi sebetulnya kelas Bapak Ibu. Nggih. Artinya mun pian anu tersalah pian Jadi menghendak pian diajab terserah aja kita. Yang ke-18 idza nazalal qada'u amiyal basaru. Amun sudah diturunkan Tuhan ketentuan sidin. Idza nazalal qada'. Nang ketentuan Allah tuh sudah diturunkan sidin. Amun sudah terjadi pada diri kita apa ngarannya? Takdir. Ya kan? Amun sudah terjadi pada kita tuh berarti takdir. Tuhan turunkan tuh qada ketentuan Allah. Nya qada tuh boe ketentuan Allah nang kita kada tahu. Makanya kita percaya kepada qada dan qadar. Qada itu ketentuan Allah nang kita kada tahu. Di mana itu? Tuh tertulis di Lauhul Mahfuz. Ketentuan Allah. Mulai kita hendak lahir keluar dari rahim ibu kita kan sudah ada ketentuan tidak boy. Nah, dua ketentuan ini ada nang mu'allaq, ada nang mubram. Nang mubram itu bahasa Banjarnya kalau kawadi otak atik. Nggih.
Biar pian berdoa sebanangis banyu mata habis juga kada akan berubah itu. Kalau itu mubram. Tapi nang tahu mubram itu hanya Allah boy. Yang kedua ada ketentuan Tuhan itu yang mu'allaq. Mu'allaq itu tertulis di Lauhul Mahfuz. Itu masih bisa dirubah. Makanya ada hadis Nabi mengatakan, ujar Rasulullah, kada akan dirubah seseorang itu kecuali dengan doa. Hanya bisa dirubah sama doa. Ini ujar Rasulullah, la yaruddul qada'u illa bid doa. Kada akan bisa berubah ketentuan kita kecuali lawan doa. Berarti doa bisa merubah ketentuan. Nang mana ketentuan Tuhan nang mu'allaq. Nah, sekarang pian wah ini tahu lah kalau pian itu bakal sugih kah, bakal kada kah, tahu lah. Kan kada tahu. Bakal sugih, bakal kada kan kada tahu. Pian. Tapi mun ulun ni bakal sugih, tahu wae ulun. Kenapa jar pian tahu ulun kada? Mun ulun bakesah pasti akan terbuka kalau pian kenapa? Karena ulun bakal berkebun banyak-banyak. Berkebun ganal-ganal. Berarti kan ada bakal sugih kan? Mun pian bertanam belinjan cuma 2 pohon. Lila harapan sugih pian 2 pohonan ya. Ya kah? Nah, gitu tuh. Jadi ulun paham mun ulun ni bakal sugih, paham kenapa? Ulun behiman juga gitu. Nah, gitu. Adok bakal, tapi pasti apa kada dua belum tahu kita. Tetapi ada doa. Doa itu ada 2, Bu. Ada doa di awal, ada doa di akhir. Itu pasti, Bu. Doa di awal itu adalah dana operasional awal. Artinya modal. Hendak berkebun, kada kawa kada memodal. Hendak beribadah mah pasti bermodal. Kada kawa pian. Kita yakin aja dia Nabi. Keluarkan nang ada di kantongmu, kena Allah ganti nang lebih banyak pada itu, nang ikam kada tahu kena ada mana penggantinya. Nang dari mana, Bu? Nang dari kantongmu. Nah, ulun di kantong ulun ini ada. Nah, ya Allah, ada. Nang bakal keluar. Sini tadi amplop habis dah keluar berdulu. Yakin kita pasti kena diganti, ujar Rasulullah. Nah, kada tahu kan dari mana gantinya kena. Nah, kayak gitu. Cuma apa sih kan modal? Itu doa awal. Hendak pian apa nih? Hendak bahalwat misalnya. Halwat itu kan kemarin usaha ya. Dia bahalwat. Bermodal kalau pasti bermodal dia. Kalau kau bahalwat kalau bermodal. Modal apa? Makhalwat itu kan kada bercari lagi kan. Jangankan bercari, komunikasi lawan bini aja kada, dengan anak ketiga, apalagi dengan orang lain. HP mati dulu. Berapa lawas penak bahaluan. Mau seminggu, mau 40 hari. Modal apa? Pian puasa. Mesti salah kada berbuka. Paling kada apam gitu modal. Nah, bermodal tuh. Nah, makan sahurnya. Nah, berapa hari? Tergantung. Mesti bermodal. Jadi beribadah pun bermodal. Itu ngarannya doa awal. Doa akhir minta kepada Allah. Karena yang menentukan Allah. Jadi bila idza nazalal qada amiyal basaru. Basar itu mata hati kita itu dah buta, mata hati kita tuh. Apa maksud buta? Sudahlah, jangan terlalu banyak komentar lagi. Terima aja sudah. Kalau gitu, itu artinya
Jadi mun pian to kebujuran wah ini kada berduit dah terima aja. Jangan tapi terlalu banyak komentar. Kan gitu. Nah, gitu. Amun nyepinnya diberi Tuhan rezeki berduit pun ambil besar. Berarti ketentuan dua itu nang banyak udah jangan terlalu banyak komentar pian. Lawan Allah hanya syukur. Oleh karena itu baik kada baik ketentuan Tuhan lawan kita modalnya syukur. Ya kan? Kada berduit hari ini dan alhamdulillah syukur ada itu kena hikmahnya Allah. Diberi Tuhan hari ini 1 juta bersyukur kepada Allah. Dari Tuhan esok 1 miliar bersyukur kepada Allah. Seharusnya kita semakin banyak nikmat yang diberikan oleh Allah, semakin banyak pula syukur kita kepada Allah. Ada kita ini kadang-kadang terbalik. Bila banyak diberi Tuhan rezeki, kada ingat bersyukur kita. Ya kan? Apakah ingat bersyukur, Bu? Diberi Tuhan duit 1 juta, kada ingat bersedekah. Kada ingat bersedekah. Itu ngarannya kada ingat bersyukur. Dapat duit kehujungan 1 juta sehari, mengeluarkan 100.000 aja ngalihnya, gitu. Itu ngarannya ya. Oleh karena itu beda. Orang semakin banyak diberi Tuhan rezeki, semakin banyak pula bila banyak bersyukur la azidannakum. La in syakartum la azidannakum. Diberi Tuhan ilmu, Bu. Syukuri. Ya kan? Jadi pian datang malam ini pengajian setiap malam Jumat, pahamkah, kada pahamkah, syukuri nang pian dapat tuh. Ya kan? Nah, dengan nang sudah dapat amalkan dikit-dikit. Itu ngarannya mensyukuri. Mensyukuri itu ayyamana mawajadtum. Pian amalkan apa nang pian dapat. Itu ngarannya mensyukuri. Nah, kayak gitu. Dah. Aman kalau diamalkan didapat itu kalau mensyukuri ilmu, ya kan? Nah, kayak gitu. Nah, kayak kami yang pernah menuntut ilmu, pernah mendapat ilmu, jalannya mensyukuri, ya mengajar. Ya, Bu. Menyampaikan kepada anak-anak siapa, itu ngarannya mensyukuri ilmu yang didapat. Dah. Maka kalau zaman syukuri itu, itu tadi bang, dah. Kalau ulun ini mengajar di kelas, ada hitungan jamnya, Bu. Dapat apa, Bu? Dapat gaji. Ulun ngajar di pondok lain adanya bagaji, Bu. Tapi membaca di majelis orang kada bagaji kalau, Bu. Kada bagaji kalau, Bu. Nah, milih mana, Bu? Milih nang bagaji atau milih nang kada bagaji? Ulun memilih nang kada bagaji. Ini ulun memilih nang kada bagaji. 5 kitabnya disiapin. Nggih. Amun 100.000 sekali baca sekitab 500.000. Tapi kita memilih nang kada bagaji. Tetapi ini mensyukuri ilmu yang didapat. Karena la azidannakum. Ditambahi Tuhan. Imma ditambahi Tuhan lawan ilmunya, imma ditambahi Tuhan dengan rezekinya. Macam-macam, Bu. Makanya ulun sekarang merasakan dan yakin bahwa nang kayak gini, ilmu ditambahi Allah juga diberi, rezeki ditambahi juga, boy. Oleh karena itu rezeki yang diberi oleh Allah ulun bagi-bagi. Rezeki ilmu ulun bagi-bagi, rezeki duit bagi-bagi. Karena bila dibagi-bagi itunya bertambah pulang, boy. Nah, kayak gitu. Karena ada pulang
bujur juga ngerang guru jaga gitu menurun beruang kalau pengulungan bagiannya itu ngarannya yakinnya kurang gitu bener kurang lawan siapa kurang melawan Rasulullah jadi menanam yakin lo ya kayak gitu dah irhamu irhamu turhamu irhamu ayo kasih sayangi orang-orang kasih sayangi ikam. Bilanya ikam kasih sayang orang, turhamu kena dikasih sayangi juga oleh orang-orang. Ya. Setiap majelis ini boleh ulun siapin banyu putih. Sekalipun banyu putih. Nah, siapin banyu. Karena di mana-mana ulun dibadi orang banyu juga. Ya kan? Tapi itu lain banyu tawar lain boy. Karena menulun ulahkan banyu tawar lang 4 hari sehat, banyak ada mati lewat 4 hari itu kalau pindah habisan majelisnya kan berurang. Ya bu, ya ada berurang pulang boy. Itulah. Nah kan kayak gitu. Nah. Nggak apa-apa dulu mulai banyu putih, ya bu ya. Karena kalau awasannya putih nang karuh itu nah. Putih juga tapi karuh. Berarti susu berarti ya, kan gitu. Tunggu karena waktunya ada, tapi waktunya. Nggak apa-apa, banyu putih aja dulu. Ya, udah. Atau karena datang majelis menuntut ilmu dapat ilmu bulik bari amplok nah itu bagus banget ya, tunggu kan bapilanya ya tunggu tadi bang ada kena waktunya tuh jadinya menyak kada datang tuh merasa rugi kalau merasa rugi ilmu kada dapat duitnya ada dapat. Nah. Wah kalau kayak itu jadi kan aku serumahan tuh bang angkut. Bagus tuh serumahan. 5 berarti kan 5 amplop. Iya, ilmu dapat, amplop dapat. Dah. Tunggu aja waktunya. Nah itu namanya irhamu. Nah, bila kita irhamu manpil ardi, kita nih apa namanya? Ininya nih irhamu turhamu saja. Ini bila irhamu manpil ardi, pian kasih sayang lawan orang yang ada di bumi, ya pian-pian ini apa kena yarhamkum man pis sama kena nang akan menyenangkan ikam itu kena nang makhluk-makhluk di atas langit. Berarti apa? Malaikat. Nah, ini mendoakan pada Allah kena. Nah, dibadi Tuhan itu. Apa-apa. Siapa tahu kena ulun Allah memberi Tuhan ulun rezeki usaha dapat rezeki 100 juta sebulan. Berarti kan kamu berbagi-bagi ulun setiap malam Jumat. Kan gitu. Nah, tuh. Kayak apa bisa dapat 100 juta sebulan? Usahanya dikenali. Apa gitu lah. Nah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 titik, 10 titik usaha. 10 juta, 10 juta, 10 juta. 100 juta. Apalagi ini 100 juta, 100 juta, 10 titik. Berarti 1 miliar. Kan gitu. Wirid dibanyakin. Ya bu. Wirid banyak ibu. Dah. Mungkin aja nang itu. Tidak ada nang kada mungkin di dunia ini. Amun kena jalannya. Ya itulah. Amun kena jalannya. Bang Guru Zaini bang. Berhematlah keluar kaum luar-luar. Kada kalah. Di rumah aja kalau sini. Baca Quran banyak. Dalail apa. Mudah di baca. Rezeki sini diberi Tuhan. Lemari hibak lawan
Ada kita lemari hibak juga lawan. Lawan baju kaos. Sidin lemari hibak lawan. Tapi kawan lah sidin bagi ya. Maka ulun ni berdoa bana pingin pengkaya sidin gitu lah. Ya. Makanya dulu nang paling sugih tuh ulun aja pian dosa gitu sugih. Banyak gitu kalau kawaya gitu lah. Nah ini irhamu turhamu. Pian berbuat baik aja orang sudah. Jangan mengharapkan balasan dari orang itu karena Allah membalasnya. Kan ya gitu. Nah, udah. Ulun ada juga padakan orang bungol. Jadi ulun pikir dasar bungol juga. Ada pihak nang ngeritik padakan bungol. Jangan pikir-pikir kada apa bungol dah. Anu jar. Aku na maulah apa ngarannya musalla. Nang baik-baik, nang nyaman-nyaman. Nyaman ni orang aja. Ulun pikir bujur juga. Yang paling nyaman banyak menikmati ini siapa? Bukan ulun buah. Ini kakak-kakak pondok. Nang menikmatinya. Nah, orang-orang ulun tuh menikmati juga cuma jarang terancak inya kan. Han dipadakan orang bungol ulun. Ulun pikir dasar bungol juga banyak mana orang. Tetapi bukan itu pian. Yang kita harapkan tuh berbuat kita untuk orang, tetapi kena Allah membalasnya. Kan kayak gitu, Bu. Nah, kan. Cuma kadang-kadang kita berpikirnya nih, ya orang pas, ya. Lawan tontonan. Nah, tapi kan berikan. Nabi ceritanya guring di pepah kurma. Bahkan kelihatan awak sidin itu goresan-goresan bekas daun kurma. Nabi orang lain nang didoakan sidin anunya alga tempat guringnya ya kan. Nah ulun nang salut melihat ketika Kiai Mangli datang ke Guru Zaini menitipkan anak untuk 2 tahun di keraton. Sedin disiapin kamar lawan ranjangnya wadah guringnya Pak. Begitu tengah malam Guru Zaini melihat di sidinnya kada guring di ranjang di atas, guringnya di lantai. Kayak Mangli guring di lantai padahal sudah disiapin. Lalu Guru Zaini guring pulang di muhara lawang sidin di lantai. Kenapa? Kena takdim lawan Kiai Mangli nang di Magelang. Nah, coba pikirkan. Padahal kayak apa tuh? Nah, jadi inilah kira-kira gambaran orang-orang nang berpikirnya mengumpati Rasulullah. Umpati Rasulullah. Nomor 20, izhad fid dunya yuhibbukallah. Ayo ikam zuhud ikam di dunia yuhibbukallah. Zuhud itu bukan miskin. Zuhud itu ikam berbuat apa nang kau miliki dunia untuk orang, untuk berbuat yang baik menurut tuntunan Nabi. Bila nang kaya itu yuhibbakallah, pasti Allah cinta lawan ikam. Wazhad bima fi aidin nas yuhibbukan nas. Udah berzuhud ikam nang ada nang lawan manusia, pasti yuhibbukan nas. Manusia itu juga menyenangimu. Jadi berbuat baik untuk Allah, Allah menyenangi kita. Berbuat kita sesama manusia, manusia pasti menyenangimu. Kan itu aja. Tapi kira-kira adalah nang kada senang? Ada.
pasti ada. Ketika ulun babagi duan, ada nang kada dapat. Bujang nang kada dapat. Tulas tu guru tu. Iya, sentimen tu guru tu. Aku kada dapat bagian. Mesti ada. Kalau Nabi kayak apa Nabi? Baiknya Nabi terhadap umat, terhadap orang, kayak apa baiknya? Nang ada senang lawan Sidin? Dua ada. Bahkan dua dari keluarga Sidin seorang. Jadi kayak itulah kira-kira. Dah, enggan sini aja. Enggan 20 ya. Jadi aja 20. Jadi kira-kira kayak gitu boy. Jadi jelas sudah apa yang kita lakukan untuk yang disenangi oleh Allah, pasti Allah menyenangi kita. Itu sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bihudururahikum ya ruh al-alim wa'allama Zain bin Ibrahim bin Smith bi qulubina bi ja'ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bi karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwal asra bi sirrikum wa bi sirri suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarukan kita dengan kitab Minhajus Sawi halaman 519. Nang Sidin beliau rahimahullah menjelaskan maksud ayat ini. Nang ayat nang wa'mur ahlaka bisalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Jadi Sidin menjelaskan ayat ini, jadilah engkau melayani kami, melayani Allah. Bila pian bisa melayani Allah, tidak ada harapan kuat kita melayani Allah. Allah yang melayani kita. Tapi kebalikan mafhum mukhalafahnya. Maka kami akan memberi bagian kami kepada kalian. Dalam hal ini terdapat dua macam. Jadi artinya amun kita nih berbuat baik lawan Allah, pasti Allah memberi bagian kepada kita. Ya. Ujar Sidin terdapat dua macam. Pertama, sesuatu yang telah dijamin Allah Ta'ala untukmu, maka janganlah engkau gugat. Jadi pertama itu sudah ada jaminan Allah lawan kita, itu pasti. Jangan ikam ugat Tuhan ini artinya jangan ikam demo Allah loh. Allah tuh jangan didemo. Ya Allah, awas pian kalau makaulun kali diberi rezeki. Awas. Amun pian kalau memberi ulun lagi rezeki, ampi ulun sembayang. Harap tu demo Allah tu. So aman demo Allah ya lah. Ya Allah ujar pian pang sumo taseho puasa akan sehat. Amun ulun garing terus ya Allah ulun kada puasa lagi. Itu mendemo Allah ada gitu. Jadi maksudnya tuh janganlah engkau gugat. Sudah ada pemberian ketentuan Allah, dah tungguin aja. Yang kedua, suatu yang dimintanya darimu, dari engkau itu kan darimu, maka janganlah engkau lalaikan. Ya udah, amun pian nih hendak rezeki banyak, ulun ingat mana boy. Guru Zaini mengingatkan ketika di pengajian. Munikam hendak rezekimu tuh bagus. Bahasa Jin lo langgang itu artinya terus menerus. Pian dapat rezeki berapa? Bagi 3. Sebagian
untuk dimakan. Sebagian nambah modal. Sebagiannya impak sedekah. Nah ini nang ulun pikuti wayah ini nang malah belajar lon abah guru ni. Bila dapat 1 juta, berarti kan kalau hendak pas mana 333,3 mencengkapi ya anggaplah 300 saja kan kayak gitu kan 30-nya tuh. Jadi 300.000 impak sedekah. 300.000 makan. 300.000-nya nambah modal. Kan kayak gitu. Ada ulun dulu belajar. Bila dapat amplok di baru orang, kada ulun buka, ulun beriakan seamplokannya. Dan sengaja kada dibuka. Bilanya dibuka, melihat itu 1 juta, ini bisa berpikir, ulun dulu belajar, kan bagi 3 seharusnya. Ada itu kada ulun buang aja sudah berkincing. Mun kada melihat tak hilas sedikit. Ya jangan nang beri orang amplop darah gesan masjid aja. Bedumumkan alhamdulillah ya penceramah ini memberikan sumbangan masjid 7 juta. Ya 7 juta. Ya kerja temu 7 juta dia separuh-paruh dulu. Jadi mun kada dilihat kada tahu tuh tak kuat ikhlasnya sedikit. Nah, jadi wahina ulun belajar begitu. Nggih. Ulun tadi duduk-duduk di musola ini ada orang datang. Beri amplop. Ulun lihat nih berapa duitnya nih. Buka-buka 500.000. Ulun habiskan malam ini 500.000 dulu. Kalau ada ulun tinggal ke sana ulun habiskan dulu 500.000 tuh. Kan ulun kayak itu belajar. Sekalinya belum habis 500, datang pulang amplop kan. Ada yang beri. Hanya gitu, kayak gitu Pak. Itu belajar. Nah, dah. Maka barang siapa yang lebih menyibukkan diri dengan yang telah dijamin untuknya dibanding yang diminta darinya, maka sungguh besar kejahilannya. Kan, jadi besar benar kebungulannya kita nih. Ya, kan, akui aja dah kebungulan kita tuh. Udah sudah dijamin. Sangat luas kelalaiannya dan sedikit kesiapannya bagi zat Allah yang mengingatkannya. Semestinya seorang hamba lebih menyibukkan diri dengan yang diminta darinya dibanding dengan yang dijamin untuknya. Jika Allah telah memberi rezeki kepada orang-orang yang ingkar, lalu bagaimana mungkin Allah tidak memberi rezeki kepada orang-orang yang mengakuinya? Jika Allah Ta'ala mengalirkan rezekinya kepada orang-orang yang kafir, lalu bagaimana mungkin Allah tidak mengalirkan rezekinya kepada orang-orang yang beriman kepadanya? Ya, Bu. Orang yang kafir aja diberikan Tuhan rezeki, kada mungkin Allah kada memberi rezeki kepada nang beriman. Dah. Sebagaimana Arifin Billah berkata, kedudukan orang yang tajrid, orang yang menarik diri dari segala sesuatu selain Allah, dan kedudukan al-asbab, itu menjadikan sebab-sebab yang tidak utama sebagai sarana atau syarat, saling yang berdampingan, tidak akan menjadi lebih baik salah satunya kecuali dengan yang lain. Bagi orang-orang yang hidup di masjid, tidak akan menjadi baik kecuali dengan orang-orang yang berada di pasar.
Dan orang-orang yang berada di pasar tidak akan menjadi baik kecuali dengan orang-orang yang hidup di masjid. Berdampingan. Apa ya? Jadi kadakawa inya mengakinya di masjid saja Bu ya. Dikiranya inya orang baik sudah. Dikiranya orang di pasar itu orang nang kumpulan orang kada baik. Padahal ini tadi kada akan baiknya orang di masjid itu kalau kada bakawal dia orang-orang di pasar. Sebaliknya orang di pasar kada akan diberi Tuhan kebaikan juga inya kalau kada bakawan orang-orang di masjid. Paham pian? Mun wayah pian di pasar lah pian. Wayah pian masanya ke masjid beribadah, masuklah pian ke masjid beribadah. Kan kayak gitu. Jadi wayah-wayah di pasar, wayah-wayah pian di masjid. Kan gitu. Di pasar boleh juga kalau baca Quran, Bu. Boleh. Di pasar baca istighfar, baca salawat, boleh juga kalau Bu. Baca tasbih, boleh juga kalau Bu. Nah, berjualan di dalam masjid ditagur pengurus masjid. Hah? Coba pian berjualan di dalam masjid-masjid di Muhara, di muka gitu. Tagur Ustaz Nasir kan berjualan. Ya kan? Nah kalau mungkin berjualan masjid. Tapi pian di pasar baca Quran, baca tasbih, baca zikir, baca salawat. Siapa yang menegur? Tidak ada orang negur. Nah oleh karena itu Ahmad bin Hanbal dijadikan oleh Allah hambanya yang soleh ketika beliau berada di pasar. Buka riwayat itu. Ada di pasar. Tapi Sidin berada di pasar beribadah. Ada kita ini begitu berada di tengah pasar kada ingat di Allah. Iya kan? Kada ingat di Rasulullah. Tapi ini dapat pelajaran kan kita? Dapat pelajaran dimanapun kita berada apa? Nah, artinya ada panduan kita bahwa ru'yatul madmu fi kulli syai'in. Ya, ru'yatul madmu fi kulli syai'in. Al madmu huwa Rasulullah. Semua yang kita lihat itu yang kita lihat itu al madmu. Al madmu huwa Rasulullah. Yang kita umpati itu Rasulullah. Yang kita lihat di kemana-mana itu yang kita lihat itu adalah yang kita umpati siapa? Rasulullah. Jadi ke pasar kita akan ketemu Rasulullah, ya Bu, ke masjid kita akan ketemu Rasulullah, ke pantai kan kita akan ketemu Rasulullah. Karena ada nurnya ya Bu. Di dalam nur itu terdapat asrarnya Rasulullah. Nah, itu aja Bu. Jadi artinya menurut nang ini tadi pian harus bergandengan. Di masjid iya, di pasar iya. Nah inilah nang menghantarkan kita menjadi hamba Allah yang solih. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bihudururikum. Kiai Mahmud Hasil bin Muhammad Hasil fi qulubina bi ja'ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bi karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwa wal asrar bi sayyikum wa bi sirri suratul Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarukan kita dengan kitab Seruntang halaman 236. Untuk derajat
beramal ibadah niat untuk sebelahnya fidyah ya, sebelahnya fidyah puasa, fidyah puasa. Membayar fidyah puasa wajib 1 mud dalam 1 hari, diberikan kepada fakir miskin. Wajib bayar fidyah bagi orang mati yang tertinggal puasa Ramadan dari harta yang ditinggalkan, harta sidin. Yang kedua, hadis Nabi Muhammad SAW, man mata wa alaihi siyamun soma anhu waliyuhu, rawahul Bukhari. Artinya barang siapa mati ada puasa yang ditinggalkan, maka berpuasa ahli warisnya, asbahnya yang memuasakannya. Datang seorang perempuan kepada Nabi Muhammad SAW bertanya, hai Rasulullah, ibuku mati tidak puasa karena udzur syar'i. Nabi bersabda, sumi lu ummiki, puasakan untuk ibumu. Ini riwayat Imam Muslim. Dalam kitab ada 2 jalan caranya. Pertama mengqadha dengan berpuasa, kedua dengan bayar fidyah dengan harta. Yang ketiga, bagi nang sakit nang tidak diharapkan kesembuhannya atau karena Tuhan tidak puasa Ramadan, kalau kau lagi puasa, diapakan? Difidyahkan dan diqadhakan. Dah. Siapa yang bayarkan? Sidin dengan hartanya diqadhakan oleh ahli warisnya. Dah. Keempat, jika kuasa berpuasa setelah sembuh kemudian mati sebelum membayar puasanya, wajib qadha dan bayar fidyah. Qadha iya, fidyah juga iya. Bisa dikerjakan oleh orang lain dengan harta peninggalannya. Ya kada kawa puasa di warisnya, suruh orang lain, kemudian ya bayar jasa lah. Mungkin kada ada tarifnya berapa, terserah pian. Ujar pian, aku mau membayarkan mengqadhakan puasa pian sehari, tapi 1 juta sehari. Ujar ahli warisnya, oke dah. Jadi 2, ada masalah. Banyak nang mau orang handal baru nih 1 juta sehari puasa. Enggak. Tapi benar-benar 10.000 aja sehari. Aduh, angkat tangan aku 10.000. Magasan bukannya aja kali cukup. Jadi ya ahli warisnya berpikir-pikir juga pang menimbangnya gitulah. Apalagi cuma 5.000. Aduh, enggak teh secangkir juga gitu. Itu adanya, ada tahu apa kisahnya tuh. Bilang kalau sesuai bentuknya. Nang disuruhnya menggawinya guru pulang terlalu lon perguruan. Perguruan suruh mengqadhakan puasa 10.000 sehari. Ya Allah. Ada guru nih hendak memadakan kada kayak apa juga gitu loh. Karena padahal pian tuh jam masa duitan bener aja. Nah, padahal seorang lah kalau berpikir, ya kah? 100.000 juga sehari, ada juga pang mendingnya tuh 100.000 ya kah? Apalagi 1 juta sehari, ya gitulah. Amun orang tua seorang tuh sugih bu, banyak hartanya, tinggalan hitungannya kira triliunan lah. Puasanya 30 hari nang harus dikodokkan. Kayaknya 1 juta sehari itu masuk murah bu, 1 juta sehari itu. Tapi ini anak nih 1 juta sehari rasa kasulukutan bang mah. Padahal baik. Ya lah bu, kan kayak gitu boy. Dah, hartanya banyak. Namun pian malas kira menjurung ke guru, pian biasanya 8 banding sana. 8 banding sana, ayo kita gawikan ikan berapa hari? 1 juta sehari. Berapa tuh?
Udah nang penuhannya, aku aja 30 harinya tuh sorangan. Nah kan bujur kalau kenapa 30 juta dapat? Jangan di sana, ya bagi-bagilah. 8 tuh berapa? Ya 8 tuh kira 4 hari seorang lah. Ya kan, berarti 4 juta seorang. Bisa aja jual, ada masalah itu. Gitu. Dah. Jika tidak ada walinya dan hartanya, boleh dibagi keluarganya dan orang lain yang melaksanakannya. Nah kan, boleh aja. Dah. Apabila tidak ada harta dan keluarga, tidak wajib mengqadha. Hidup sorangan, kan bisa bini. Ada juga pang bini tapi ditinggalkannya. Nih, merana sorangan. Anak wahai rakyat, gading sudah, lawas sudah, harta kada bisi. Anak kada bercari. Mati. Anak kada ada, siapa mengkodokan? Halal mengkodokan. Jadi kada wajib mengkodok. Karena kada ada nang mengkodokan. Ada warisnya kada ada. Nah, duitnya juga kada ada. Ya udah, tunggu nasib pejikam di kubur dong kayak kayak apa Tuhan matur aja sudah ya. Tuhan maampuni, alhamdulillah, menjadi balanya rasakan ya Bu. Dah. Yang kelima, boleh tidak puasa bagi perempuan yang bunting karena mudarat anak yang dikandungnya dan wajib mengqadha. Wajib mengqadha. Babila mengqadha Bu? Setelah Ramadan. Nah, kada mungkin mengqadha bulan Ramadan. Jadi orang tuh mengqadha puasa bulan Ramadan, salah itu pasti. Ya kan? Karena mengqadha itu di luar Ramadan. Ya Bu? Dah. Tapi mengqadha sembahyang di bulan Ramadan? Bisa kah Bu? Bisa Bu. Boleh kah Bu? Boleh Bu. Nah, gitu lah. Dah. Orang jima dengan istri setelah terbit fajar kemudian berhenti, sah puasanya. Dan jika terus maka diqadha puasanya dan bayar kifarat itqu raqabatin mu'minatin, memerdekakan jariyah yang mukmin. Fa illam yajid fasyamu syahraini mutatabi'ain. Maka jika tidak mampu memerdekakannya, maka puasa 2 bulan berturut-turut. Fa illam yastati fa it'amu sittina miskinan likulli miskinin muddun. Jika tidak mampu berpuasa 2 bulan berturut-turut, maka memberikan makan 60 orang miskin setiap satu orangnya 1 mud. Dah. Nang ini. Amun terjadi model itu. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bihuduri rahikum ya ruh Sayyusuf bin Ismail an-Nabhani fi qulubina bija ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bija karamatikum Allah yazidanal ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwal asrar wa bisirikum wa bisiri suratil Fatihah wa il maghdubi alaihim amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bihuduri hukum ya ru'al alim wa allama Sayyid Ahmad bin Muhammad uji bahasani fi qulubina bija ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bija karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwal asrar wa bisirikum wa bisiri suratul Fatihah. Tabarukan kita dengan kitab Aiqadul Himam halaman 83. Nang bawa kitabnya. Halaman 83 ya. Qultu ujar Sidin. Wa idza warada minhumud du'a fa innama huwa ubudiyatun wa hikmatun. Wa idza warada minhum ad-du'a, apabila di antara mereka itu menginginkan doa, fa innama huwa ubudiyatun, bahwasanya doa itu ubudiyah. Kan ada juga orang tertentu, boy. Apa aja berdoa dengan Tuhan. Sudah ada ketentuan Tuhan, Pak. Sudah ketentuan Tuhan lagi itu, apalagi berdoa. Biar berdoa aja ya, tetap ya ketentuan Tuhan kayak gitu. Padahal doa itu ubudiyah. Nabi berdoa lah, Bu. Rasulullah tuh berdoa lah, Bu. Berdoa Nabi. Contohnya doa yang diajar-ajarkan Rasulullah kan banyak kita baca. Berarti Nabi berdoa. Nabi berdoa mengangkat tangan lah, Bu. Mengangkat tangan. Berarti yang berdoa kada mengangkat tangan, koler. Koler apa? Ya koler mengangkat tangan. Itu benar deh. Tetapi ngali-ngali pun jadi dalil. Jadi bila ada orang berdoa kada mengangkat tangan berarti koler. Bolehlah Bu orang berdoa kada mengangkat tangan? Hah? Boleh kan itu? Orang stroke. Orang stroke. Nak mengangkat tangan aja nya kada kawan. Tapi nya tetap berdoa. Boleh nya kada berdoa kada mengangkat tangan? Nah, boleh. Artinya boleh. Mun pian nang sehat berdoa kada mangkat tangan. Aduh. Kada bukan kada boleh, Bang. Kada mau umpati Nabi. Itu benar ya, kada mau umpati Rasulullah. Itu benar ya. Mana mau umpati Rasulullah? Nah, angkat tangan. Sudah. Kan kadang ngalih doanya, kadang ngalih budalilnya. Anak umat Rasulullah kada, keserapian. Mana umat Rasulullah berdoa angkat tangan. Udah. Boleh kamu berdoa angkat tangan sebelah aja? Sebelah aja angkat tangan. Sebelahnya kan. Orang setelok sebelah tangan, sebelahnya kada. Kamu boleh berdoa? Boleh lah. Jadi berdalil. Berdoa sebelah Bu emang ke tangan, sebelah mangkel gelas bisi banyu minum. Boleh Bu? Boleh lah. Habis berdoa minum. Ya kan? Artinya aduh udah kalau tadi dalil lebih mati-matian. Udah. Artinya, nah itu tadi wa idza warada minhum ad-du'a fa inna ma huwa ubudiyatun, karena itu ubudiyah, makam hamba. Maka hamba berdoa. Nabi itu Bu, Nabi itu apa lagi Bu? Aman kita nih bahkan ada seujung kukunya lawan Rasulullah Bu, Nabi aja berdoa. Kita bahkan kada berdoa tuh pin harap pada Rasulullah potongan tuh. Rasulullah aja berdoa. Ya. Dah. Doa, makanya orang solih banyak berdoa dengan panduan doa yang dibaca oleh Rasulullah. Kita Bang banyak sudah Bu
membaca doa panduan Rasulullah. Makan, habis makan, mau tidur, bangun tidur, hendak berjalan keluar rumah, kan sudah mengikuti panduan Rasulullah. Nah, tinggal pian hubungkan aja Rasulullah baca doa nang pian ajari. Udah berarti ittisal. Kita mau hubungkan aja. Udah. Itu ngarannya ubudiyah. Wa hikmatun. Karena itu banyak hikmahnya. La talaban lil qismati. Pian kada mencari doa itu dapat bagiannya tuh tidak. Yang penting umpati siapa? Umpati Nabi sudah pian. Yang penting pian Nabi hendak berjalan baca doa ini, baca doa itu pian. Ya kan? Nabi hendak makan, baca doa itu umpati Nabi. Apalagi hendak begincu, tapi Nabi kada begincu ya. Ya, tapi Nabi melajari bini-bini hendak bercermin, gelang-gelang ada juga doanya ya. Nah, tapi itu nang bercermin tuh doa bini-bini, bukan doa laki-laki. Karena jarang laki-laki itu berdoa bercermin, nang banyak tuh bini-bini. Karena kira cermin nang untuk bini-bini itu berapa kali pecah ya? Karenanya aduh iya ya gitu la talaban lil qismati. Kalau mencari kismah itu bagian nak dapat apa nih kena dapat apa kada itu yang penting umpat Nabi sudah mutabah lampian dari Rasulullah sudah mau itu kayak apa kena sudah la talaban lil qismati. Idza ma qasama laka wasilun ilaika. Amunnya itu memang pian diberi Tuhan bagian wasilun ilaika, itu pasti sampai ke pian. Pasti dapat. Ya kan? Ya Rasulullah nujar pian bersedekah. Dekah ya sudah gitu. Ya Rasulullah nujar pian bari orang sudah. Kena anak apa pian? Idza ma qasama laka, meneng itu ikan dibagi Tuhan sudah wasilun ilaika, mesti sampai lawan nikam itu. Jangan tapi ragu-ragu. Hah? Udah ya. Yang penting umpati nang ujar Rasulullah. Udah. Walau sa'altahu ayyamna'akahu, sekalipun ikam meminta untuk mencegahnya. Ya Rasulullah, ini adalah biar pian bari biar hak ulun kada dibalas oleh Allah kalau pokok biar kada dibalas. Biar kada diganti. Ini ulun nang bersedekah biar kada diganti. Walau sa'altahu ayyamna'akahu, biar nek minta biar kau sudah balas bari dah. Tapi aja bakar bari Tuhan. Sekalipun kayak itu. Nah, jadi yakin biar sudah. Jangan takutan maksudnya. Udah. Sekalipun pian ya Allah nih rezeki pian dua bari. Nah ini sudah, ulun sudah kakak menurut tuntunan piannya Rasulullah. Dah. Biar pian kada balas sebab jual kada lagi jual kada apa. Tapi ini misalnya kayak gitu kita, tapi aja bakal mesti diberi Tuhan berpian. Sudah aja bakal. Ada kisahnya. Ya Allah, bari kening ini Allah. Ada juga kena balasannya, ada juga gantinya. Nih, aku tukarkan sebadi 100.000 nih, berapa bungkus rokok aku dapat nih? Itu payah sudah. Itu ngalih aja bakal kalau kayak gitu. Ya Bu, ngalih aja bakal Bu. Coba, ini ngalih nih, ini nang ngalih nih, sidin nang di dalam sini nih nang ngalih nih. Nang di dalam sini nang ngalih Bu. Menata nang di dalam nih. Amun nang di dalam ni oke, pian
Ya sudah. Lada. Biar 25 juta dikeluarkannya kalau ada rasa sayang. Ya Bu. Nah, dah. Wa fil mas'alati khilafun baina sufiyah. Nang masalah nang kayak ini tu pun khilafun baina di antara orang ahli sufi juga pun berbeda pendapat. Halis sukutu aula awid doa. Kira-kira bagus berdiam aja kah? Asal berdoa. Kan semuanya keabadian Allah, Bu. Ini kira-kira bagusnya berdiam aja kah? Atau bagusnya berdoa? Wat tahqiqu. Nang tahqiq nang benar itu ayyanduru ma yatajalla fihi. Coba kamu lihat, mana nang tajalli? Nang tajalli di hatimu mana? Ini orang-orang sufi Bu ya. Pian nang awak, kita nang awam nih ya. Orang nang sufi itu ujarnya mana nang lihat di ayyanduru ma yatajalla fihi. Coba lihat di kamu. Mana nang tajalli di hatimu itu? Tajalli itu artinya berdiam atau doa? Ini nang orang-orang nang julang khatar hati. Nah, nang makhatara bibalin apapun yang terkhatar di hati seseorang. Ini nang kayak kita ulang kisahkan nang wali Tabrani kampung Melayu hendak masuk di tambangan itu pian batis kanan, tarik kanan, batis kiri, tarik kiri, akan putar tengah jam. Nah anak masuk ke dalam tambangan dia aja buat tengah jam. Itu makhatara bibalin. Jadi mau ompati hati ini. Mana nang terjadi? Ini kah? Ada jadi salah. Ini salah. Ini nang mana kita dilihat ya. Itu orang nang sufi ya. Orang ahli sufi boy. Karena menuruti panduan batinnya. Nah kayak gitu. Namun kita ada yang nambah pikir. Mau kita kalau ada pikir kayak gitu. Ya, karena makamnya kita kalau kayak gitu. Dah. Wa yansarihu lahus sadru fa huwal muradu minhu. Mana nang di hatinya di dalam dadanya fa huwal muradu minhu. Nah, gitulah nang dipilihnya. Jadinya tadi memilih nang berdiam kah atau memilih nang berdoa kah itu tergantung maya tajalla fihi yang ada di hatinya. Itu orang-orang ahli sufi. Gitu. Wa amma talabuka lahu fa huwa dalilun ala ghaibatika anhu biwujudi nafsika. Adapun kehendakmu lawan itu bahwa dalilun ala ghaibatika anhu biwujudi nafsika, itu adalah dalil bahwa ala ghaibatika, bahwa gaibah itu gaib Bu, nang kada tahu kita itu biwujudi nafsika, nang ada pada dirimu. Ada tahu. Tapi palau hadara qalbuka, amun hadir hatimu. Ya. Apa nang hadir hatimu? Palau hadara qalbuka, ketika hadir hatimu, nang apa nang dihudurkan hatimu? Wa ghabat an nafsika wa wahmika, mestilah hilang nang ada di dirimu, wa wahmika, dan hilanglah keraguanmu. Lamma wajadta ghairuh, ketika Anda dapatkan yang lainnya. Nah oleh karena itu kayak apa kita Bu, apa nang kita dapatkan kena itu tergantung
ma hadara bi qalbi. Jadi walau hadara qalbuka. Jadi walau hadara qalbuka, kira apa yang hadir di hatimu? Bila hadir Rasulullah di hatimu, bila hadir Rasulullah di hatimu, pasti wa ghabat an nafsika wa wahmika. Maka nang apa nih? Nang ada pada dirimu, ikam kada melihat dirimu lagi, wa wahmika, dan hilang keraguanmu. Nang ada keyakinan. Oleh karena itu, nang kaya guru sekumpul, Datuk Kalampayan, Kiai Hamid Pasuruan, Habib Soleh Nanggul, itu nang selalu muncul di hati sidin-sidin itu adalah Rasulullah, Bu. Nah, selalu muncul Rasulullah, maka wawabat amsi, sini kada melihat diri sidin lagi, dan wawah mika, dan tidak ada lagi keraguan. Nah, jadi tidak ada ragu, karena itu nang muncul. Oleh karena itu, belajarlah kita untuk memunculkan Rasulullah itu di hati kita. Nah, itu baik. Belajar aja memunculkan. Dah. Kayak apa belajar memunculkan Rasulullah? Melihat anunya dulu, nurnya. Ya, Bu. Ulun tadi, Bu, itu sambil duduk melihat ini. Ingat dua nih rahasia ruh dan dari kita nur Rasulullah. Lihat nih hakikat ruh jasad-jasad sedini nur Rasulullah. Nampian bibini juga hakikat ruh bibian nih lo Rasulullah. Ternyata nang ada di sekitarnya pun semuanya nur Rasulullah. Jadi belajar ya, belajar memunculkan itu nah. Dah. Bilanya nang itu, maka gobat an-nafsika wa wahmika. Lama wajadta ghairuh, ketika pian dapatkan selain diri pian itu. Siapa? Rasulullah. Nah, mudah-mudahan Allah memberi kita paham, kemudian Allah memunculkan Rasulullah di dalam hati kita. Nah, ini akan menghilangkan keraguan kita. Wala hadihin niyah kama nawai Badus Salihun salil Nabi wa alin Nabi wa bi suratil Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ij'al qulubana bitahqiq biwujuhi nabiyil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al qulubana ya Allah ittisalan بنبينا الكريم في كل وقت وحين بجودك وكرامتك يا الله بجودك وكرامتك يا رحمن أن الله أن يزيدنا العلوم بالعلم الشريعة والحقيقة والمعارف والأنوار والأسرار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضرا يا توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجتنا يا الله تقضي حاجتنا يا رحمن تقضي حاجتنا يا رحيم المسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله مولانا ابتدينا ونحمد على نعمك بنا توسلنا به بكل أمر قياس الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بنص وما بالغيب مزنا لكل كتاب نزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين بذكر العين دروس القلب أجلاء القلب الصدى للصادقين
ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير الشافعين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.